Khumpui TV ni srai srai koklam panda nai tongnai khapang takhuk tei bukhuk songno lamsogo ang norokni takhuk Kishore. Srai srai koklam panda mohai kaisa koklam panda je pandani bisingtwi chwng srai srai khe saimana naio, hai khe ba chwng chaitogo srai srai khe norokno phunuknani. Tini chwng srai srai khe silainani bagwi nai ker tamo ba ker mwtai tangwi rijak, rajani ker tamo tei parao je ker rwmani obo bo tamo. Obono chwng srai srai khe saimana bagwi chwng tini phai sokphaikha borok kokrwbai haphangni swikwrwng borom gwnang sir Romendra Kishore sir ni nogo. Sir no puilano lamsogo, khulumkha sir. Sir, puilano swngna muchungo o je ker, rajani ker tamo? Ker khai amo o lamani je ari bokma ta wngkoni, kamini ari bokmani, eba oi je rajdhani ni rajbari rajakhoni ari bokmani. Tamni bagwi ari bokna nang, adino khaimari, amo khe parani kaham hamyani bagwi hamyarok habwi maya jak. Para khamani ta. Abaino chwng amo to ker to hinlai chwng rajakhoni kami khamano. Ker no. Phiya ba chwng baksa tam hin gramo khai chwng lama bu hwno. Kami khao hwno, kami kero hwno. O mungtham chwng hinlaikha gramo. Hwnkhe rajbari ni khai to ker ba ker no tongo, kami kero ba rajakhor kero. Raja, bini rajakhono kero, kaham hamyani bagwi kaham hamyarok habwi maya jak. Aro ruk suk wngyani bagwi, amoni bagwi ta. Aro le bwtwi mwtai rok rijak sir abo? Amo asole amo ker mwtai, amo ang jeta manma khe nakri mwtai hinwi salang ta agini bura rok. Ker mwtai mane amo nakri mwtai hinwi sao, amo nakri mwtai borok hinwi salang ta. Hwnkhe baksa ba sao 14 debotani jotto mwtai no kero tongo hinwi. Romni taklai ochai kaisa bai malai khe ang. Ochaini boyos aswk ya phano bo mwtai rok khaita kalni no khe bo ker puja wngkha lama bo buo, kami bo kero. Amo ekoi kok ker bai lama bumani kami khama to. Ang samani nogo oro tam tam mwtai khai, ang to ja saimano nakri mwtai. Bo soni nam to thik no, ahai phano oro 14 debotani bebak mwtaini bumung chwng makho. Hwnkhe ang aro no ang sai mankha, ei je romdi 14 debota ba kharchi puja khaimani 14 din ni ulo, Soni othoba eba Mongolbar. Jeta kalaio. Kalaita. Amo bo tal thwijono na nangano. Tal thwijon jorani, tal thwijono Soni eba Mongolbaro angko o ker mwtai khlaijak ta raja ker ta kami wngkha rajakhor kero. Hwnkhe aro o puila swkangno sabo ma phaibo wngkon thani raja, raja ni oro chontai se phaio phiya ba. Chontai phaikhai chontai no mwtai khaio oro. Tahole chontai mane sabo chontai? Chontai to purohit jeta wngkoni kharchi mwtai ni purohit se bwle jottoni kotor bono. Bono phaiya koi oro rajakhor ker phaio. Tahole oro no ker bai chinmo kisa homot soklaina hai ma tong tang oi je komani kharchi ni, kharchi bai ker ni oro no homot soklaio. Ekhe rajani kami ker thani purohit yasa buite keri maya, chontai yasa keri maya. Aro no ekta tongmani khe o ochai ano samani kok bai, amo ang khai milijak tong khai ma tong ta. Karon chwng to kebo sob janta buya, eba chwng ekkore cherai phangni sai manai nungnai sinai buya. Borok to buphuru swrwng ba tor rwk, obigya tong rwk, buini thani swrwng rwk, hai khe je swrwng bwle. Hwnkhe abono ang buini thani swngwi sai ma ta, ochai kaisa thani bokha hai hinwi sao. Ageo bo ochai kaisa ahai hinwi saka. 14 debota jotto mwtai bumungno kero tongo hinwi. Amo wngwi phano mano. Hwnkhe sir, ker jorao ker jephuru chengo ba chengnani swkangno aroni jara kulum tongnai ba thwitwi thwitwi rok ba sakdiriya rokno borokno normani aboni tamni le norjak abo? Acha, amo wngkha kermani rajakhor kermani ekta wngkha ta, amo kerem hinmano niyom ba poddoti. Tang asole mo to kwthar bwle. Ker to ekkebare kwthar, para kwthar khainani, hamya se rwkhlainani, mwtai hamya rok hapmai wngnani ahai hinta, mwtai hamya totong kwgram alada kok, juda kok. Phiya ba aptwi ta chini je biswas wngkha. Hwnkhe oro o aphuru to kuno ei je batwi batwi bwrwi tongkhai, aphuru rajakhorni tikhlai rohoro, thwitwi thwitwi hamya tongkhai tikhlai rohoro. Aba mwtwi bo wngo je o ker khai tongsak, kebo juta ma kaiya. Ker mwtai surung khaino juta ma kaiya, ker mwtai paikhe je juta ma kao. Satio ma hungya, paikhe je satio ma hungo. Abtwi niyom ta. Hwnkhe amono aphuru rogo oibabe khaio. Hwnkhe tabuk ba seibabe rajbari rok kha khaijak kha khaijak saimaya. Amo ekkebare kwthar khai tonna bagwino mwtai khaiphuru kuno kwthar ya, kusuk kosom abtwi kisa phano tongmaya, pura kwthar khaichuk tonna hwnwino amorok khaita. Amono agini simin tongo. Tabuk bwswk manijak manijak rajbari o agini se rajani amol bo kwrwi kha. Tabuk oi je gonotantrik jugo phai to bini je area bo belai kom wngwi thangkha. Ageo to ker chomoni kwrwi da ba. Oh, abo khe ker ni bagwi se ker chomoni. Amo aro ker wngkha ta, wngkha a chomoni aro ker mwtai khaita. Aro bo ekta chini oro jemon gramo wa kai riya da ba. Khong kai. Khong kaio. Yak ei je lama tongni hinkhe ba saka o tongsa aro bo khong kainai, khamo tongsa khong kainai. Chini oro bo hai bwla gramo khaimani bo. Gramo khaimani bo kebo se habwi maya. Hapkaino amo tei usongliya ahai ta. Hwnkhe ang oro tethe sara naimani khai gramni ker bai bubagra khaimani ker, bubagra khor je wngkha mani ker, abo phiya ba belai khe pherlaio. Bahai khe pherlai hwnba aro o to sonibar mongolbar tai tal thwichong wngo. Amo 14 debotani kharchi mwtaini 14 din pore. Phiya ba oro ahai ya. Oro khe bosoro waisa, soni athoba mongolbar, baksa ba Asin Kartik mas rok khaio, baksa ba oi je, amo je amchaini je ta, Goria laikhai, waisano mwtai kaham khai khima cha hwnwi para wngkha laio. Baksa bosor seso bo khoyo, abtwi rok nukta. Hwnkhe agi rogo bo ei je mai kwtal chaphuru rogo, aphuru rogo nukhung mwtai khaio. A gana rogo no pai khipta ker rok. Abtwi rok nukta. Hwnkhe tabuk o ker rok gramo tethaisa nukma khai, oro baksa toktwi rok khuliya, tok rok ratharliya. Tam khaile baksa buj boglaio. Amo wngkha oi je Vaishnav culture phaima nulo baksa kirton rok khaiya da ba. Kirton khaikhe baksa tabuk kirton rok khaiwi bok simi bogwi yakario. Tei se lama bo hai lama kwrwi kha bwla agini. Ageo to tabuk to ekdom main sorok gana wngma phaibaikha jotono. Agini hai para o ekta para a sachang babai aswk borok kwrwi. A para khobwi yakoi ker khaikha. Tabuk tabtwi bo kwrwi kha. Jar phole khai o lama gana gini phai baimani borok lama wngkha kotorni gana rogo aro tei borok khong yorwi tongwi mansinai ba. Hai borok tam khai kirton khailaio. Tei oi je wngkha nini je chaudhuri, chaudhuri nogo boglai yakoi. Aba twio thangwi phano kisa wngkoi kha, khulumwi kha, batasa rok bokha, hai rok khailai kha tabuk, abtwi rok nukta. Amo ekta tabuk kwtal nukjakmani ta, phiya joto jaga ahai ya, joto jaga ahai ya tabuk bo agini niyomen khainai tongkho. Hwnkhe oro o ei je ang nukmani khe cherai phangchini nukmani, romdi para o borok thwikha. Para borok thwikhe a bosoro borok kha khaio tamo, agi o ker khaijak phano, lama thamukjak phano, borok jehetu thwikha, amo koso kosomung thangkha, opobitro hwn ta bono, kwthar liya ta, tahole kwthar khaina bagwi amo borok thwikhai, tawaisa lama buma bo nukha, lama buma mane kermani ta, kami kermani nukha. Ahai rok ta ba kami khamani nukha. Amo ani jibono nukmani ta cherai phangti nugwi phaimani. Hwnkhe sir, je rajani ker phano wngthung, je kami ker rwma phano wngthung, abo bai tabukni jorao tamo bobo hai gwdaljak tong hwnwi kha khlai? Abo asole romdi ker mwtaio kebo habwi maya, ahai bwle hapkai parani hamyango, kamini hamyango, cherai khonbo hamya wng mano, jekunu borok phano sak hamya kwlai mano, ahai ta hamya wngnai mane amo tei opobitro wngo eba kwthar wngya, abtwi ta koso kosomung thango. Tabuk je nukmani, tabuk nukmani khe chwng je lockdown no hwnkha mani waisa salaimani ei je wngkha bo. Covid phaiphuru, Covid phai lockdown khai tongnai kebo habwi maya. Ahimle kebo omo khai hamnai naibo je socheton borok khe hasa habya ta bo nwng habdi bo habya. Abor osecheton hwnkhe hor tamo wngna tong habwi thano thwina tongwi thwiyano a mwtairokni sajibla airo hinnaibo tongo. Abtwibo tongo. Tobe lockdown bo onekta na lockdown to mwtai ya. Kintu tamo khe amo wngkha ekta oi je o rog baharwi maya jat buini sago, je phainai bini sago to baharnai, baharwi maya jat. Kingba ei je ayang rogi gwnang kaisa phaikha, o tei kaisa para tei habwi maya jat, hai se bwle lockdown khai tonwi bwle. Abtwirok phano amo bai phano kisa sori ma kha ta kini sor sugwi maya. Ahai ta. Abo naharwi naikha hwnkhe hamya samya ni yak kaknani bagwi no kubun borok habwi maya tei abo haino o hamya, bemar hamya jate para o haphaiyani bagwi, aboni bagwi no lockdown. Lockdown. Ahai ta, omo khai mwtai khaiya, amo khai mwtai khaiya ta se jeko. Amo khe mwtai ni mungwi amo. Mwtai ni mungwi, mwtai ni mungwi, rog ni mungwi. Mug ni mungwi, ata scientific way te. Scientific poddoti te mo tabuk ai khaikha ta, rog solwi maya jat, bini boyar maya jat, bini hama manya jat, ahai ta. Hwnkhe sir, o ker le buphuru ni simi phaikha hinwi sajagwi tong? Abo khai Rajmala twi chwng manmani ta, chwng to chwng ba tabuk jugni borok borok agini swkang kok sai mano ba. Sudu ekmatro boi potro madhyome sina nango. Boi potro ni bisingo nirbhorjoggo boi kangsa wngkha Rajmala. Rajmala to lekhok, ei je kisu lekhok bai swijak kha, do ekjon bai boi tongo. Erpore aro joto jagano abo wngkha Trilochon rajani amolo. Raja Trilochon chwng to Subrai se hinble, Subrai raja. Subrai raja phwrwng kwlangmani, Subrai raja sai kwlangmani, a kok chwng salai salai tongo. Tahole o Subrai raja ba Raja Trilochon, bini bihik je Podmaboti, o Podmaboti baino puila ker mwtai khaijago hwnwi chwng khwnata. Bo bai khaijago mane bini kok bai, bini kok rwgwi khaijak kha ta. Aphuru ekta Rajmala ekta wngkha tongo, kok thaisa tongo, ang oro sai khwna amo. Oro saka, "শ্রাবণ মাসেতে পূজা করে পদ্মাবতী, গ্রাম মুদ্রা করেছিল যেন রাজনীতি।" Srabon masono borok wngkha khaio, mwtai khaio, hwnkhe tabukbo to Srabon masono khai bwle. Hwnkhe a riti chwng rwgwi choli phaikha. Bishes kore raja khoro. Phiyaba gramo chini kami amchai khai amo alka. A mwtai mwtai ker no ker, phiyaba chini keram tesa juda ta aswk jiko. Tangwi himba raja bai gramni to pherlai bwle. Raja bai kai osani mwtai, kangal mami ta kai upma hai, bo bai to chini pherlaio. Tahole bini niyom rwgwi bo chwng o mwtai khaijak chasa tongmaya. Karon oro ei je huk haba twi tongnai tongo, tarpore oro season, morsum, ei je production ni season bai se mo somporko. Romni changki mai kwtal chalaima rok buphuru chaba. Mai kwtal manphuru si mai kwtal chabwle. Hwnkhe samung bo paibai aphuru. Chakhai tamkhai aphuru nukhung mwtai bo khaikha. Mwtai kotor rikha, sob kisu rikha, kebo kerlaikha. Mane jora manta, jora mani kerlaikha aswk jiko. Hwnkhe rajani tamo kwrwi bwla, bini to ekta nirdisto somoye nirdisto samung nai, nikadara jora tongo, a jorao no wngnai. Karon sorkarni to ba haste ni ekta wngkha tongo haste phani, ahai rok ta. Hwnkhe amono salaijak ta. Hwnkhe chwng oro sai mano, phatingo chwng salaimani oro wngkha, wngkha se khainai, purohit rok se khainai hinai. Hwnkhe chwng Rajmala manma tongmole, o chontai rok to salsa chini oro tongmani ya hinai. Chini tabukni Tripura tongmani ya, borok to Sagor Dibo se tongmani. Ebong Sagor Dibo ang Rajmala manmani, wngkha bo ei je ekta bisleshon khai swijago ta. Aro bo emonki ei je nini Tripura Sundori Mondir bo tongkho, a Sagor Dibo. Tahole nischoi Tripura Sundori Mondir jekhane tongo, chini borok to asole Tripura Sundori ni bokto, chini ama hinwi chwng kha khai ble. Hwnkhe aro hoito chini borok agi tongmano, amo Rajmala kisa ingit bo rilangkha, baksa gobesok rokbo kisa kisa sai thangkha, arono ontoto chwng tongmani hinwi. A Sagor Dip le bo jaga sir? Amo Sagor Dip to, Sagor Dip ekta jaga kwrwi jaba. Yango no India, Bangladesh, o bisingo no India bono, oro no, hwnkhe aro chini tongwi khna, aro no chontai rok tongkho. Hwnkhe agi aro samani khe Tripurni amalo, Tripur to khub ottachari hinwi chwng manta. Ottachari kina chwng saimaya, satongnai pitongnai kina, Rajmala je manma se chwngbo ma sa bwlai. Mokol baithang nukya, Rajmalo nukma se ma sao. Hwnkhe o bo thwimani yagulo ulo jokhon Trilochon bo thwiphuru to aro ma thangbai khe pung kharwi. Ma, ao ma tongliya gwja. Hwnkhe er pore oi je chontairok, ao Trilochon jokhon phaikhe, aphuru khe bo tei waisa nahar phika hinta. Aphuru no borok rohorwi amorok nai rio. Amorok hai kirijakmani bo kul kwrwi phano bo sakha no kwrwi khe amorok kisu Tripur thwikha. Tabuk bini bwsla mung wngkha dharmik raja, mo joto manwi tongnai raja, ebong mono norokno sai rw rw. Aphuru se aroni chontairokno tubkha. Ei wngkha mo itihas bo hinmaya, myth bo hinsukmaya, tobe itihasni kisa upadan. Ahya doba itihasni kisa upadan, kisa boyar, boho tamo se ko. Ekhe raja to raja tong bwle. Rajmala baksa hinya doba, baksa hino itihas, baksa hino myth. Myth tong maya bwle. Itihas no ahai rok ta. Tobe itihasni upadan tongo, itihas wng sukya. Aron simino borokno tubuinai oro mwtai rijak kha. Tei o chontairokno tabuk rajani ker wngthung ba chodo debta mwtai wngthung ba Matarbari rogo borokno mwtai rwna chengo. Borokno mwtai rwna chengo. Tei ba agi rok ba chontairok mang ta hwnlo nini joto mwtai ono. Romni para o chini je nokphangni ba nukhungni mwtai khaima to chontairok tubui khlai sukmaya. Phiya ba chontairok jekhane tongo gana gini, aro rok khai nukhung mwtai rok phano borokno twi khairimani ang nukha. Chontai mano chontai jat rokno ta. Hwnkhe agio ba chontai rokno oi je romdi nini korok bo nini Udaipur ni soita chengwi prai no chontai rok mang khaio. Tabuk si boros tong si ba tei suru chontai rok khaimani. Chodo debta o simte tong si bwle. Tei kero. Kero khe borok to oboissambai borok manma khainai hai de, jono manma khainai. Hwnkhe ulo rok dam poriborton sai maya bwle, jora si kok sao. Jora o bwswk poriborton wng thango. Naidi Udaipur rok se hat wngko yak sarong hat sarong wng thangkha chontai rok. Hwnkhe ba ni chodo debta hwnba odur bobisot mane oi je hakchal thinango, sampa thinango, tamjani wngno sai maya bwle, rajbari rokbo tamjani khaijano, kintu tabuk jora tei hai khe choli tongkha. Rajani kerno twi nini tam kok kwcharmung tongnai? Romdi ker amo ekta culture hinmano. Raja, ekta rajokiyo culture simya mo Tripura rajyoni bebak chwng jara tongnairok, ker khainairok, bongni bo culture wngkha Tripura rajyoni tribal, non-tribal jotoni culture wng bwchakha. Karon raja khoro ker khai joto manina nang bwle, am to Tiprasa se manina hai kok ya bwle. Tahole ei culture tebo thangwi tongthun. O culture tongwi tongkhai, karon amo ei je chini je agini simi siri siri simi choli phaimani, a somporke chwng sai manano, socheton wngano. Ar amono karwi obo to o culture to asole koso kusumni culture ya. Mo wngkha raja khorni kahamni bagwi, rajyoni kahamni bagwi, kamini kahamni bagwi. Tahole ei je kwthar khai tonnani, satung pitomungni yak kak rinani, ba bono koso kusu khibi tonmani, obtwi culture to tongnani nungthun, bwskang salo bo tongano hwnwi ang kha khaio, ebong amo chwng jotono o ker mwtaino kamio bo, raja khoro bo, abo jora rwgwino tongna nungthun hwnwi ang kha khaikha. Takhuk tei bukhuk song chwng ker tamo, ker buphuru simi chengwi phaikha, ker tangwi kerna nang, obono twi chwng srai srai khe saimankha chini sir, borom gwnang Kokborok kokrwbaini swikwrwng Sir Rabindra Kishore Debbarmani khuktwi. Naitongdi Khumpui TV bwskangni panda rogo tewsa norok bai nangkukmani koklam panda twi phainani kok kwcharwi tini bagwi aswkno swtwng jotono no khulumkha. Hambai sir, khulumkha sir.